קומט די הייליגע יום טוב חנוכה, עס קומט די הייליגע לעכטיגע חנוכה לעכט, אונז גלייבן מיר, עס שטייט געוויס גלייבן אלע צדיקים אז די חנוכה לעכט איז א קליינע לעכטל וואס שיינט אויף אונזער נשמה, ס'שיינט אויף די אורה של משיח, אונז האבן נישט קיין השגה אפילו וואס אונז צינד מיר. געהערט אמאל פון ר' שמשון פינקוס נאר געזאגט ער זאגט אויף פסח אבער ס'איז נוגע יעדע יום טוב, ער זאגט, ר' שמשון פינקוס האט אמאל געזאגט, אז ער האט א געוואנט איבער צייט, ער האט געטראפן איינעם וואס ארבעט שוין 15 יאר אין דימונה, איך ווייס נישט איז נאך היינט די nuclear די nuclear plant פון פון ארץ ישראל, די nuclear plant אין אין ארץ ישראל איז אין דימונה, און דעמאלטס האט זיך געטון פאר 40 יאר צוריק האט זיך געטון אין די נייעס יעדן טאג, דענק איך איך בין געווען א קינד אלץ אין די headlines, מדינת ישראל האט יא די די nuclear atom באמבע, זיי האבן נישט די אטאם באמבע, זיי האבן יא די nuclear האבן נישט די nuclear, זיי נוצן עס נאר פאר דעם נאר פאר יענץ, אזוי האט זיך געטון אויף די נייעס פאר יארן לאנג. האט רבי שמשון פינקוס א געוואנט פאר צייט געטראפן א חבר וואס ארבעט שוין 15 יאר אין דימונה אין די nuclear center, פרעגט ער אים נא אהוב ידידי זאג מיר שוין דעם אמת איך ווייס האט מען די nuclear באמבע צו נישט איך ווייס דאך נישט. זאגט דער חבר איך וועל דיר זאגן דעם אמת נישט נאר אז איך האב נישט קיין אהנונג צו מען האט א באמבע צו נישט, איך וועל דיר זאגן וואס ס'ארבעט ביי אונז, איך זיץ אין מיין באד אין מיין אין מיין אין מיין שטיבל, ס'איז דא א פענסטער פון איין זייט א פענסטער פון די אנדערע זייט, איך טו מיין ארבעט אלס כעמיסט וואס איך דארף טון, איך קען chemicals, איך האב גע study ט די זאכן, איך באקום סחורה פון איין זייט פון פון מיין נעקסטע שכן מיט א note, ער רעדט נישט קיין ווארט, קיינער רעדט נישט קיין ווארט, מיט א note וואס איך דארף טון ווייטער, און איך שיק עס ווייטער צום נעקסטן מיט די note, איך האב נישט קיין אהנונג וואס ווען איך האב נישט קיין אהנונג צו איך מאך דא א באמבע, צו איך מאך דא עלעקטריק, איך מאך, איך דארף טון וואס איך דארף טון אלס מיין professional וואס איך דארף טון, וואס ער איז א chemist, ער איז א ער איז א physician ער קען וואס ער דארף טון, איך האב נישט קיין אהנונג וואס איך טו, טאמער פרעג איך איין ווארט, די דזשאב איז דארט, טאמער פרעג איך איין ווארט וואס טוט מען דא, וואס מאכט מען דא, נישט נאר איך גיי איך פארליר דעם דזשאב, איך גיי אריין אין תפיסה, מען פארמאכט מיך אויף אייביג ווייל איך הייב ווייל איך רעד צו סאך. זאגט רבי שמשון פינקוס א מורא'דיגע ווארט, איך האב געפרעגט אים, וויאזוי קענסטו ארבעטן אויף אזא דזשאב 15 יאר, top secret, קענסט מיטאמאל וויסן וואס דו טוסט? זאגט ער, עס געבט מיך א מורא'דיגע סיפוק אז איך טו האב אזא high class position, אז נישט נאר קיינער טאר נישט וויסן, איך אליינס טאר נישט וויסן וואס איך טו דא, ס'געבט מיר א certain סיפוק. איז רבי אביגדור זאגט עס, רבי שמשון פינקוס זאגט עס לגבי די די לגבי סדר נאכט, מען ליינט זיך אן אויף די לינקע זייט, מען ליינט זיך אן אויף די רעכטע זייט, מען טונקט יא איין, מען טונקט נישט איין, מען עסט עס יא אנגעליינט, מען עסט עס נישט אנגעליינט, פארוואס, פארווען, ווי, ווער ס'קען די סודות און כוונות אריז"ל, ער ס'גערייט זיך צו היינט איז דא הגדות רש"ש, ער ווייסט דאך אביסל, אבער ווער נישט, געבט דארף אונז געבן א מורא'דיגע סיפוק, אונז טוען אזעלכע הייליגע זאכן, אונז ווייסט מען אפילו נישט ווי גרויס ס'איז, אונז טוען די הייליגע חנוכה לעכט, אונז ווייסט מען מיטאמאל, אונז ווייסט, אונז גלייב מיר אבער, באמונה שלימה שטייט פון צדיקים, מ'קען זיך אלעס אויסבויטן מיט חנוכה לעכט, אלע השפעות טובות, און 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 אז ס'שיינט אריין, ס'שיינט אויף די נשמה, דער הייליגער רבי חיים זאגט, ס'שיינט אריין אזא לעכטיגקייט צו מתקן אלע עבירות וואס מ'האט געטון אפילו חטא הידוע וואס האט נישט קיין תשובה. אבער ס'איז א באוויסטע, ביי חנוכה איז דא א באוויסטע קשיא וואס די פני יהושע פרעגט, פארוואס איז אויסגעפעלט די נס פון חנוכה? וואס אלע מפרשים פרעגן, די הלכה איז אז טומאה הותרה בציבור, אויב ס'איז נאר דא טמא'נע oil מעג מען צינדן מיט טמא'נע oil, אזוי איז די הלכה. און וואס איז געווען די גאנצע נס? זאגט די פני יהושע, די עיקר יום טוב איז, דער אייבערשטער האט אונז געוואלט ווייזן אז איך אז דער אייבערשטער האט געוואלט ווייזן, עטס זוכטס ריינע oil כ'וועל ענק מאכן ניסים. אז אידן וויל די חשמונאים האבן געוואלט זאל זיין בקדושה וטהרה, האט דער אייבערשטער געוואלט ווייזן איך דארף ענקער עבודה, איך האב עס ליב, איך גיי מאכן ניסים, כאטשיג על פי הלכה פעלט עס נישט אויס just ווייל איך וויל ענק ווייזן איך האב ליב ענק, עטס ווילטס צינדן מנורה בטהרה ס'זאל זיין א מנורה טהורה לדרכי עיניך הקדושים, אזוי טייטשן די הייליגע אזוי טייטשן די ספרים. איז דאס א מורא'דיגע געדאנק, א מורא'דיגע א מורא'דיגע idea, אז די עיקר שמחה פון א אידישע נשמה איז עס האט א עכטע סיפוק פון דעם, ער ווייסט דער אייבערשטער דארף מיך. איינער פארציילט היינט א מאן א מורא'דיגע מעשה אויף א בחור, איך קען דעם בחור, עלטערע בחור, ער קומט פון א צוקלאפטע background, די מאמע נישט געזונט, די טאטע נישט געזונט ברוחניות, א שווערע שווערע background. זאגט מיר א אינגערמאן, דו ווייסט ווי א טייערע בחור ער איז? דו ווייסט, איך וועל דיר פארציילן, איך האב געפלעגט לערנען מיט אים, זאגט מיר דער אינגערמאן, ער האט אמאל געהאט א מעשה, זאגט ער, דער בחור האט געהאט א מעשה, ער האט געהאט חבר, א חבר'ס חתונה אין מאנטריאל, געפארן קיין מאנטריאל, א קרוב חבר, דאנערשטאג נאכט געווען די חתונה, אויב נישט שוין געבליבן אויף שבת, ער האט נישט געקענט אוועקפארן דאנערשטאג נאכט צו די חתונה אויף מאנטריאל, פון ניו יארק אויף מאנטריאל ווייל ער האט געהאט א דזשאב, האט נישט געקענט פארן דזשאב, אבער אויף שבת האט ער געוואלט פארן. ס'איז געקומען פרייטאג נאך די ארבעט, פארן קיין מאנטריאל, ער זעט ETA מען גייט אנקומען שוין נאך די שקיעה, א האלבע שעה נאך די שקיעה. האט ער געטראכט, א דרייפערטל שעה נאך די שקיעה, האט ער געטראכט, כ'וועל פארן אזוי שנעל, כ'וועל פארן אזוי שנעל אז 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 כ'וועל עס מאכן, כ'וועל עס פארן שנעל, איך וועל אנקומען צייט, און ס'האט זיך מיר, כאטשיג ער געוואוסט אז א מענטש האט, מ'טאר נישט איינשטעלן מיט שבת, כ'וועל מיך מייקל זיין, כ'וועל פארן גענוג שנעל. ער call ט חברים און מען זאגט אים אז ווענדט זיך ווענדט זיך צו די border, די border קען דויערן מורא'דיג לאנג, אהער אהין אהין אהער, אינמיטן כאפט ער זיך אז ער האט נישט די פעספארט, האט נישט די passport, call ט חברים און זאגט אז האסט נישט די פעספארט וועט זיכער נעמען זייער לאנג די border, האט אים ווייטער יצר הרע געזאגט אהער אהין אהין אהער, אביסל א שוואכע א שוואכע א וואקעלדיגע נשמה. זאגט ער, פלוצלינג האט זיך גענומען גיסן און גיסן און גיסן, ס'הייבט אן גיסן קען מען שוין נישט פארן שנעל. מאכט מען אראפ slow ען, עס איז מבול'ט און דאס און יענץ, וועל איך שוין זיכער נישט מאכן, ס'גיסט און ס'גיסט, האב איך געזען איך קען מיך שוין נישט אפילו איינרעדן אויף א ספק אז איך וועל עס מאכן, און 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 האב מיך צוריק געדרייט, אזוי ווי איך האב געמאכט די U-turn איך דריי מיך צוריק איך פאר נישט אויף שבת, האט אויפגעשיינט די זון, האט אויפגעשיינט די זון און ס'איז געווארן לעכטיג און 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 ס'איז ס'האט ס'האט אזא שמחה אז דער רבונו של עולם איך האב געזען דער רבונו של עולם וויל איך וויל זאלסטו האלטן שבת חס ושלום לאזט דיך נישט אריין אין א נסיון ער האט זיך געפרייט שטאט צו פילן דער אייבערשטער corner ט מיך א אידישע נשמה פילט די גרעסטע סיפוק פון די connection דער אייבערשטער וויל ער דארף מיין שבת ער האט מיך געסטאפט און געווארט און מיך געצווינגען די זעלבע מעשה דא א גליון מאמר התחזקות אויף שמירת עיניים. ס'איז מורא'דיג א שיינע גליון, ס'איז א מצוה צו נעמען, עס איז מצוה צו פארציילן פאר די קינדער, אריינבאקן שמירה, מ'לעבט אין א שווערע וועלט, שמירת עיניים איז נישט גרינג. פארציילט ער אז ס'איז דא א גרויסע רעדנער ר' מרדכי שיף, פארציילט ער א מעשה, ער האט א חברותא אין כולל, די חברותא איז געקומען איין טאג מורא'דיג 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 גוט אויפגעלייגט, ער פרעגט אים וואס ביסטו אזוי גוט אויפגעלייגט, זאגט ער איך קום, איך וואוין אין אנדערע עק ירושלים, איך קום יעדן טאג מיטן באס, און איך בעט יעדן טאג א תפילה פונעם אייבערשטן אויפן באס, און ער צו פילן קומט דאך פריי, אז מ'זאל נישט, דער אייבערשטער זאל מיר העלפן שמירת עיניים, מ'זאל נישט דארפן זיצן לעבן א, לעבן א שיקסע, לעבן א פרייע, לעבן כדומה. און ווען ער קומט ארויף אויפן באס, נעמט ער דעם ערשטן seat, די ערשטע seat אונטער דרייט זיך, דארט איז נישט קיין double seat, ס'איז נאר איינס, דא זיצט ער נישט לעבן קיינעם, און ער איז אין front, ער זעט נישט קיין. איין טאג קומט ער ארויף אויפן, איין טאג זאגט ער קומט ער, זאגט ער וואס איז געווען היינט, היינט קום איך ארויף אויפן באס, די פרייע driver סטאפט די באס, איך זעץ מיך אויפן ערשטן seat און ער געט זיך א דריי אויס, זאג מיר וואס דא גייט פאר. זאגט ער, איך ווייס נישט, פרעגט ער, וואס איז געשען? א פרייער זאגט ער, איך ווארט זיך שוין א שטיק צייט, יעדעס מאל פאר דו קומסט אויפן באס ווערט available די seat, אדער גייט איינער אראפ א stop פריער, אדער איינער איז דא געזיצן, גייט באשלאסט מיר, גייט אריינציר, ער וויל זיצן מער אין די back, ס'ווערט יעדן, וואס איז דאס? זאגט ער, איך בעט יעדן טאג דעם אייבערשטן, אונז זעמיר פרומע אידן, בעט דעם אייבערשטן, איך וויל נישט, איך וויל נישט האבן א נסיון זיצן לעבן פריצות, אדער דארפן קוקן פריצות, איך וויל נישט, איך בעט דעם אייבערשטן א תפילה. און דער פרייער שרייט, wow, עטס זענטס מורא'דיג, עטס זענטס מורא'דיג, עטס מיינט די פרומע, עטס האטס אמונה, עטס האטס צום אייבערשטן, עטס האטס קדושה, אזוי גייט עס, מען בעט און דער אייבערשטער העלפט, זאגט ער, יא, אזוי גייט עס, זאגט ער, איך ווארט דאך שוין א שטיק צייט. דער אינגערמאן איז אנגעקומען, דער ר' מרדכי שיף האט דערציילט, דער אינגערמאן איז אנגעקומען קודם אזא ברען אויף וואס, איך האב אליינס נישט געוואוסט וואסערע ניסים איך האב, איך האב געמיינט ס'איז available, דער רבונו של עולם הערט אויס מיין תפילה. אונז האבן נישט קיין השגה ווי שטארק דער אייבערשטער דארף אונז, אונז האבן נישט קיין השגה צו דאנקען דער אייבערשטער, ווען אונז וואלט מיר געוואוסט, דער חכם הקדוש, דער זוהר הקדוש זאגט עס אויף פלאץ, ווען אידן זאלטן געוואוסט וואסערע אהבה דער אייבערשטער האט אונז ליב, וואלט ער אונז, ווען אונז האבן געוואוסט וואסערע אהבה דער אייבערשטער האט אונז ליב, וואלט מען אונז משוגע געווארן, וואלט מען געברומט ווי די חיה, ווי די לייבן, אהבה רבה אהבתנו ה' אלוקינו.